Cái ang tin nong ni bus tangok proksa chini ti prahaste ganang jatun sina kha khayo chini munai kisa misa bo music video khai tongo bono sung tanang ke ani kok kaisa kani bo naragei tabok bin ko kisa khani di chini munai rotna actress proksa bobo ge bo kisa anti tethani kok sanai so nong bo tam kok chaka nong kisa bin ko khani di please. Hello, good morning. Dato ni Facebook page no follow khai bai di norok joto no bumung tamo ni Tori Deborma. Tori Deborma phu. Ako joto follow kaibe di. Pungka ham an friend chong no gita boke ani video hong kire vlog video kai manai tangai himaki ang achuk vlog khaje baloka musamung bisi abul khai tong sibo ge je ani manai saman kok khai no kana kana ani Facebook page kisa follow khai bidang ma kyang Facebook ta kicha ang kisa tan chake kisa Facebook bai bang tabuk mane kerungjak Facebook page ka pung ma ba kisa na follow khai di the Facebook page so kisa no ani video like share khai di ang ma kyang tau Facebook bo video upload khai tong bon bai kisa narok ana kisa support khai di tabo kisa blog bunok nong nai gyam sung no jar nai tong nai jar follow khai no bele bele hamai mari tang ma kyam sung jora na dar kyana sada ki tong mon bagin jok no bele hamai mari wo mungka ham jatwan